Karena bahwa sungguhnya itu makna majazi. Hah? Karena bahwa sungguhnya itu makna majazi. Dan bermula yang pertama itu makna hakiki, yang dilintaskan akan dianya makna hakiki yang terlintas ia kepada zihin. Jadi yang phon that tertasawur, tabadur kepada zihin makna hakiki. Adapun yang ihtimal bagi makna yang laén yang santeut bagi makna yang pertama, maka dinamakan akan lafaznya lafaz mujmal. Meunyoe antara makna pertama dengan makna kedua santeut. 50-50. Meunyoe meunoe kan 75-25 kah? Nyoe santeut. Nyan geuboh nan lafai nyan lafai mujmal. Sebagaimana barang yang akan datang ia. Lagée Joni. John. Ha, Jaunun. Fi saubi Zaidil Jauni fa innahu muhtamilun. Muhtamilun li ma'nayaihi aswad wal abyad ala sawa. Kata-kata John nyan na geuboh makna itam, na geuboh makna putéh, mandua na makna. Nyan santeut na. Fi saubil Zaidin al John takheun. Sabit pada pakaian si Zaid itu John. Ha? Pakaian si Zaid John. Artinya itam ataupun putéh mandua. Nyan keuh lafai Joni nyan lafai mujmal. Meubarit jih lé Jaunon, lé Junu. Ha? Dan bermula lafaz jika ditunyok oleh juzuknya lafaz di ateueh juzuk makna. Lagée ghulami Zaidin. Fa murakkabun. Lamiet si Zaid nyang kheun murakkab ditunyok lé juzuk lafai di ateueh juzuk makna dalalah. Ha, lamiet si Zaid. Juzuk-juzuk jih na makna, lamiet na makna, si Zaid na makna. Ha, nyan geukheun lafai murakkab. Dan jika hana itunyok lé juzuk lafai di ateueh juzuk makna, dengan bahwa, teuka hana itunyok na dua macam, dengan bahwa hana beuginya lafai juzuk sama sekali. Lagée hamzah istifham, hana juzuk jih. Atau na beugi lafai juzuk, tapi yang ketiadaan ditunyok di ateueh makna. Juzuk nyan hana makna, lagée Zaidun. Zai nyan hana makna. Bèk eunteuk zai nyan makna jih jaroe. Ya nyan makna gaki. Meusapat Zaidun nyan baru makna jih ureueng. Ha? Nah, hana. Atau na ditunyok di ateueh makna. Tapi ditunyok juzuk jih di ateueh makna, kon juzuk makna nyan. Lagée Abdullah isi malam. Abdullah isi malam juzuk lafai na makna Abdun hamba Allah, tapi watée ka geuboh isi malam hana lé nyan. Hana lé sama dengan sikha watée Abdun, sikha uyueb Allah, hana lé nyan. Ha? Jadi Abdullah. Fa mufradun, maka meunyoe lafai nyang juzuk lafai nyan hana itunyok keupada juzuk makna, geukheun lafai nyan lafai mufrad. Bermula dalalah lafai di ateueh makna nyan lafai mutabakah nan dinamakan akan dalalah mutabakah. Karena mutabakah dal bagi madlul jih. Nyan lafai tapeuduek di ateueh makna mutabakah. Zaidun tabeumakna syaksun muayyan, insan tabeumakna hayawanun natik. Nyan musabaqah dua. Haiwan naték nyang keu insan. Insan nyan nyang keu haiwanun naték. Dan dalalah lafai di ateueh juzuk makna itu tadhamun. Jadi, watée saboh-saboh lafai tapahami keupada saboh-saboh juzuk makna, nyan geukheun dalalah nyan dalalah tadhamun. Watée dikheun lafai nyan teugambar keu juzuk ju. Nah, geutanyoe tajak mé moto untuk tajak servis. Takheun teuk, neuservis moto lôn siat. Nyan nyang teugambar bak ureuëng nyang bengkel, kon troh bak bodi-bodi servis kon. Mesin. Hah? Nyang teugambar mesin. Takheun nyoe servis motor. Takrif motor mandum, mesin, bodi. Tapi takheun servis motor nyang teugambar lam pikeran juzuk ju. Hah? Nyan faham gobnyan dari haba geutanyoe moto keupada mesin tok nyang teupaham geuh, nyan geukheun dalalah tadhamun. Karena nyang teugambar nyan keu juzuk. Hah? Dalalah tadhamun. Servis moto sigoe. Hah? Jadi, nyang teugambar keupada juzuk. Keunan nyang teugambar. Nyang keu nyan dalalah tadhamun. Hah? Jadi, meunyoe mutabaqah ka keuh, lagée haba meunoe ju insan, haiwan naték. Hah? Jadi le keujadian-keujadian lé nyan nyang teugambar keupada tadhamun. Dinamakan dalalah tadhamun. Karena dikandong makna, dikandong makna bagi juzuknya yang madlul, dikandong oleh makna li juz'ihi, ya. Karena dikandong oleh makna lafai, bagi peue kandong, bagi juzuknya yang madlul. Yang madlul umum dia. Ha? Tapi yang dikandong juzuk. Dan bermula lazimnya makna, lazim zihni nyang maksud inoe. Lazim pada akal, hana bersamaan lazim makanya pada kharij ataupun hana. Nyan dalalah lafai di ateueh lazimnya lafai, lazim maknanya lafai yang zihni. Itu geuboh nan dalalah iltizam. Karena melaziminya, karena melaziminya lafai bagi madlul. Ha. Lagée dalalah insan di ateueh haiwan naték pada yang pertama, dalalah insan di ateueh haiwan tok pada yang kedua, dalalah insan di ateueh kabilil ilmi. Ha, di ateueh kabulul ilmi pada yang keulhée. Yang lazim ianya kabulul ilmi pada kharij pula nyan. Dan lagée contoh dalalah buta. Ha, daripada barang yang sya'nunya basar, hormat di ateueh basar. Yang lazim ia bagi makna pada zihin, yang munafah baginya pada kharij. Ha. Jadi, nyang keu watée kheun dalalah iltizam meunan, nyang terbayang kepada lazim jih. Hana terbayang kepada takrif. Nyang terbayang kepada takrif kan mutabaqah kah? Yang tergambar kepada lazim. Meunyoe inoe watée ikheun insan, tergambar ju kepada qabulul ilmi. Ma hék teuh surah kitab jih hék teuh. Insan, bayang ju qabulul ilmi payah, han item bayang. Hék, pikir-pikir han item ko. Ha? Tergambar ju kepada qabulul ilmi. Insan, qabulul ilmi. Nyang keu nyang mudah nyang keu. Ngon ureuëng peugah nyan, le that saka ko. Le that saka ko. Tajép kupi nyan takheun bak ureuëng po keudè, le that saka ko. Nyan nyang tergambar jih kon meunoe na meudua boh sendok kon. Maméh tergambar. Oh, maméh ko. Dit that saka kon. Dit that saka ié ko takheun. Dit saka, meunyoe takrif dit saka ié, padum-padum saboh sendok gai saka, ataupun bacut tapi nyang sineuk, dua neuk, lhèe neuk. Seudit saka, meunyoe nyang tergambar saka, saka nyang putéh-putéh nyang tergambar. Takheun bak jih dit saka, igambar treuk nyang putéh-putéh nyan dit that iboh, nyan tabakah. Ha? Nyan dit that saka ko, nyang tergambar lam jih-jih oman, amphon takheun, tabeue. Ha, nyan tabeue, nyan tazamon nyan. Jadi, secara otomatis jih lam pikeran ni, dit that saka keudeh ju tergambar kan. Nyang kheun, makna nyang ipham jih meunoe, nyan geukheun dalalah tazamon meunan. Nyang keuna jih tazamon na. Ma hana tapeugah kai. Nyoe ureuëng keudè kupi tazamon paham. Nyan dalalah nyang paham nyan dalalah tazamon. Ha? Ha. Dalalah tazamon. Dit that saka ko takheun. Jadi jih hana ibayang gata putéh meunoe di iboh. Pusit tabeue. Ha? Le that saka ko. Le that jampli ko takheun. Nyang keuyak bayang jih nyang mirah-mirah meunoe dit iboh hana jih nyang ulèe. Karena mana campli nyan kan nyang mirah-mirah nyan na. Nyan kan saboh jisim nyang mengandung keueung nyang mirah-mirah nyan. Nyan nyang tergambar lam ulèe, tapi meunyoe takheun campli, nyan tergambar. Tapi takheun le that campli, nyang tergambar keueung, nyang keueung nyan jih ata nyang lazim bak campli. Ha? Lazim. Nyang keu nyan, kiban? Oh, nyan dalalah faham jih keunan geukheun dalalah iltizam. Jadi sering dia peugah hana kau bebo. Mam ya dia ke punya contohnya han item. Makanya tu teta surah lazim bayin nyan han item keu contoh qabulul ilmi. Sabab makna lazim bayin, begitu tatasawur malzum, langsung meutasawur lazim. Sedangkan watèe tatasawur insan, hayawan non natiqah, han mandum, han langsung tasawur qabulul ilmi. Ya tasawur dua lé, tasawur insan, kemudian payah tasawur lom qabulul ilmi, baru tateupeue jih dua ilah lazim. Maka bak contoh nyan geuprotes, ya. Sebahagian ulama geuprotes, ya. Nyan hanjeuet keu contoh dalalah iltizam. Karena apa kan? Karena yang maksud dalalah iltizam dalam ilmu mantek, lazim bayin bimakna akhas. Makna lazim bayin bimakna akhas, watèe tatasawur malzum, otomatis ju meutasawur lazim. Kon payah tasawur malzum, tasawur lazim, baru tateupeue jih dua lazim. Hana payah dua keu tasawur. Sedangkan insan ngon qabilul ilmu han item nyan. Payah tasawur mandua ilèe, baru tateupeue dua lazim. Meunan. Nyang geuprotes lé sebahagian. Man hana tatu'oh tanyoe toh nyang beutôi, sabab hana tatu'oh rasa bahasa Arab. Nyang bahasa Arab tatu'oh. Ha? Ha. Hanya geuprotes-protes. Meunan cit dalalah ureuëng buta. Teugeukheun ureuëng buta teubleuet meubayang. Ngon han item. Hék tapike-pike. Takrif sabab, meutasawur takrif. Ha. Jadi, lazim watèe tatasawur buta, meutasawur teubleuet. Peue cara tasawur buta, tasawur teubleuet? Nyang keu lazim pada lazim, tapi bak kharé hana ureuëng buta lazim teubleuet hana. Kiban cara bak buta ngon teubleuet han item sapa na. Ha. Alif. Hék that nyan watée pike surah jameun. Padahai keuneuk peugah, takrif buta kan adamul basar. Ya kan? Watée tatasawur buta, meutasawur, payah tasawur lé adam, payah tasawur basar. Buta adam, payah beuna lé ulée basar. Berarti lazem meutasawur buta, meubayoh meutasawur basar lazem man. Keuranan lazem. Ya kheun buta lah adam, adam aqua kan. Adam basar, nyang keu basar. Berarti payah tasawur basar. Lazem tasawur buta, meutasawur basar. Geukheun treuk lazem buta bagi basar. Jadi makna lazem nyan kon lazem, kon buta nyoe meulazimi basar jih hana teupeuleuh-teupeuleuh dua ai. Tasawur jih. Lazem daripada tatasawur buta, payah tasawur lé basar, karena takrif buta adamul basar. Jadi, kiban nyang kheun buta? Lagée insan, nyang kheun insan lah hayawanun natek. Payah tasawur hayawan, payah tasawur natek. Nyang kheun basar adalah, nyang kheun buta adalah adamul basar. Jadi, payah meutasawur. Jadi, lazem tatasawur buta, meutasawur basar. Ha, maka kheun treuk buta nyoe, oh, basar nyoe, ata nyang lazem bagi buta. Han teupeuleuh jih watée tatasawur, kiban cara kan watée tasawur buta bék meutasawur basar, han jeuet. Maka kheun treuk basar lazem bagi buta. Ha. Man bak peugah basar lazem bagi buta nyan, nyan lazem zihni keu nyan. Bak kharit hana. Hana keujadian ureuëng buta teubleuet. Ureuëng buta tapi kon teubleuet deuh kalon. Jameun watée teungoh kamoe dawa-dawa nyan na ngon Abia sidroe nyang peugah. Di gampông lôn na pada kharit. Ureuëng buta geuwée tangen peugah. Cuma geuwée tangen tok nyang mak sita ureuëng laén. Ha? Geuwée tangen tok nyang mak tinggai, nyang mak sita ureuëng. Phon karai patéh di gampông lôn ureuëng buta geuwée tangen peugah. Ha? Nyang nyan contoh peugah. Ureuëng buta deuh kalon. Pat contoh ureuëng buta deuh kalon di gampông lôn, ureuëng buta geuwée tangen, geuwée tok, mak sita ureuëng laén. Beutôi cit peugah. Jameun nyang keu lagée nyan, hék tameudawa, maka jih ikab that surah jih nyan. Sabab ka lheueh dawa-dawa macam model. Tingkat-tingkat nyan meudawa. Ha? Glah-glah lhée beuet phon nyan. Hai tem phom-phom surah. Hana, hai tem, horot lazem, hana dong lazem, jin peugah lazem siat. Kok jih lazem juga. Buta nyan lazem bagi basar. Asai tasawur buta, tasawur basar. Hana empat lom. Hana roh meutamah bacut treuk, meutasawur. Meunurot takheun ju buta lazem bagi basar. Meuhék tu dah surah. Padahai keuneuk peugah tasawur. Lazem meunyoe tatasawur buta, payah ilée tasawur basar. Nyan bak tamah tasawur nyan keu hana. Meuhana phom-phom tu peugah di payah that mantek. Hék, mam nyan mantek hék tu. Ha? Maka nyan. Ya Allah. Bermula yang pertama itu dalalah mutabaqah. Nyan dalalah nyan lafdiyah nan nyan. Karena jih tapeurhati kepada semata wada' lafaz, hana pakai akal jih. Asai tafaham di ateueh makna nyang maudhu' lah, nyan ka kira dalalah mutabaqah. Maka jih lafdiyah. Ha? Pak hana kharit. Ini kan berarti bersamaan jih nyang kharit ataupun hana kharit. Artinya kalau contoh hana kharit. Hana wujud pada kharit. Oh, pada kharit, pada kenyataan, pane na teuma meusapat antara basar dengan buta. Pada waqi'. Dan bermula dua boh treuk, yaitu dua boh dalalah treuk, dua dilalah tadhammun dan iltizam itu akli kira. Pakon? Karena tawakuf keduanya di ateueh payah intikal zihin lé dari saboh makna kepada makna juzuk dan kepada makna lazim. Jadi hana si payah tapahami lé jih juzuk, jih lazim. Payah pakai akal nyan. Kon sekedar mutabakah. Beutôi tafaham insan kepada haiwan. Nyan tazamon ju gohlom. Payah tateupeue lé haiwan nyoe adalah juzuk daripada makna, ya. Nyoe payah tateupeue lé lazim nyan untuk tafaham jih juzuk, untuk tafaham jih lazim nyan payah dengan pakai akal. Maka dua boh dalalah tu nyan itamong dalam pembahagian akliyah, karena roh akal inan. Meunyoe jih hana roh akal sabab wada'. Meunyoe wada' kan masmu' kan, pakai pendengar, pakai mahsus jih. Pakai mahsus. Ha? Meunyoe pendengaran pakai mahsus, meunyoe akal nyoe hana pakai panca indera jih, pakai utak. Ha? Lazimiyah peue? Oh, iltizam. Dalalah iltizam. Hai takrif saka ju, peugah takrif, ya. Benda nyang putéh nyang meuneuk-neuk, ya. Nyang keu nyan. Saboh zat nyang putéh nyang meuneuk-neuk, peue nyang beda ngon gob, ha? Peugah ju takrif nyang beda ngon lafai nyang laén. Ya, ubeut-ubeut nyan. Nyang keu tafaham keupada juzuk takrif nyan, geukheun dalalah tazam. Kemudian bermula mantong. Mantong, bicara mantong. Jika tawakuflah benar padanya mantong, atau sah baginya mantong, baik sah pada akal atau sah pada syarak. Ho teuma tawakuf di ateueh idmar, di ateueh ata nyang ka teusöm. Makna jih di ateueh tateukeudi nyang laén, nah, makna idmar nyoe. Jadi, barô sah makna beuna ata nyang teusöm inan. Meunyoe ata nyang deuh-deuh hana muphom makna tanyoe. Meunyoe ata nyang ka lahé lafai hana muphom makna. Tawakuf makna di ateueh geupeulahé ata nyang teusöm. Geukheun inoe takdir pada barang nyang ditunyok, ianya barang di ateuehnya takdir. Payah geuteukeudi lé. Nyan dalalah inan geubeuh nan dalalah iqtidha. Barô sah makna, sah makna atau beutôi makna di ateueh ata nyang teusöm nyan barô sah. Arti jih peue makna di ateueh teusöm? Di ateueh tapeulahé ata nyang teusöm. Maka bermula dalalah lafaz nyang ditunyok, dalalah lafaz nyang ditunyok, ianya lafaz di ateueh mantong, di ateueh makna nyang disembunyikan akan dianya makna, lagi nyang dikasatkan, dinamakan akan dalalah lafaz nyan akan dalalah iqtidha. Ha. Akan dalalah iqtidha. Dalalah lafai nyang ditunyok di ateueh saboh-saboh mantong, di ateueh peue teuma dalalah, di ateueh makna demikian nyang disomkan lagi nyang dikasatkan, nyan kheun dalalah iqtidha. Bermula nyang pertama lagée contoh dalam Musnad Asim nyang akan datang tu. Akhi Asim. Akhi Asim nan jih peue? Musnad Akhi Asim nyang akan datang bak pembahasan mujmal. Putra contoh ideh, "Rufi'a an ummatil khata' wan nisyan." Nyan mantong lagée nyan. Hah? Lafai jih lagée nyan. Dirafakkan daripada umat lôn akan salah dan nisyan. Geurafa dari umat lôn kheun Nabi khata dan nisyan. Peue arti watée geurafa khata, hana lé khata. Ya kan? Arti geurafa nisyan, hana lé nisyan. Keujadian jih dum ureuëng mantong khata, dum ureuëng mantong nisyan. Berarti hana beutôi haba Nabi nyan. Karena geupeugah Nabi, umat lôn ka geurafa khata dan ka geurafa nisyan. Haba nyang hana sesuai dengan keujadian, nyan geukheun haba nyan sulet. Maka haba Nabi nyan hana beutôi. Barô beutôi haba Nabi, payah tateukeudi lafai nyang laén ilée. Ma hana beutôi haba. Kon hana beutôi haba umat Nabi ka geurafa khata ngon nisyan? Hana kan? Sabab le keujadian kan? Le keujadian nyang uroe nyoe mantong na khata, mantong nisyan. Jadi, haba nyan hana sideuku. Barô sideuku haba nyan beuna tateukeudi ata nyang tasöm. Ha? Beuna tateukeudi ata nyang tasöm. Ha, nyan barô sideuku. Ta-idmar lé. Tateukeudi ata nyang teusöm. Peue teuma ata nyang teusöm nyan muakhazah. Dirafakkan daripada umat lôn akan khata dan nisyan, artinya muakhazah geuteukedi, muakhazah khata, muakhazah nisyan. Siksa gara-gara tuwoe, roh peubuet salah gara-gara tuwoe, roh meupeubuet, peue kheun, roh meupeubuet keujahatan gara-gara teusalah. Nyan siksa nyan nyang geurafa. Jadi hana geucok tindakan ureuëng nyang peubuet maksiat dalam keuadaan tuwoe ataupun teusalah. Nyan beugitu ka tateukeudi muakhazah ka beutôi. Titawakuf beutôi haba Nabi nyan di ateueh takdir, di ateueh beuna idmar ata nyang ka geubeuh bunoe. Barô beutôi haba ta-isnad rufi'ah nyan keupada idmar. Hah? Nah. Pakon? Karena tawakuf beutôinya haba. Karena tawakuf beutôinya mantok. Ha, mantok nyan di ateueh demikian idmar. Pakon? Pakon payah teukeudi ata idmar nyan? Liwuqu'ihima. Karena mantong wuku' khata dan nisyan bak umat Nabi. Ha? Khata dan nisyan mantong wuku'. Ha, jadi nyang ka geurafa pusit, meunoe buah geurafa. Berarti nyang geurafa inan adalah payah teukeudi. Muakhazah. Ha. Kembali teuk keu takrif. Maka bermula dilalah saboh lafai, nyan lafai rufi'ah nyan. Nyang ditunyok ianya lafai di ateueh mantok, bak lafai nyan na makna mantok, ta makna jih geurafa khata nisyan. Dalalah lafai nyang ditunyok di ateueh mantok, tapi ditunyok nyan di ateueh makna nyang disomkan lagi nyan nyang geukasad, nyan geuboh nan dalalah nyan dalalah iktidha. Dilalah lafai nyang ditunyok di ateueh mantok, ho dilalah lafai nyan dalalah di ateueh makna nyang disembunyikan. Ban. Nyoe na salah seubahagian ureuëng geujak peutamong nyoe dalam dalalah iltizam. Ha? Nyan na nyang salah seubahagian. Bak jak peutamong dalalah iqtida nyoe dalam pembahagian dalalah iltizam. Iltizam, iltizam cit, kon iltizam lam mantek. Padahai iltizam nyoe kan untuk ilmu. Ya kan? Lafai ilmu. Tafaham kepada, lafai insan. Tafaham kepada qabilul ilmi. Na lafai. Ya kan? Meunyoe nyoe kiban cara tapeutamong lam iltizam, toh nyang jeuet keu lafai, toh nyang jeuet keu lazim. Toh nyang jeuet keu lafai, toh nyang jeuet keu lazim. Rufi'a, mantong makna rufi'a cit. Kon ka rufi'a tafaham, rufi'a mantong adalah mutabaqah cit. Oh, tajaweueb meuteue. Geutuléh khata, tapi tafaham kepada siksa khata nyang ka item bacut. Geutuléh khata, tafaham kepada siksa khata. Meunyoe khata, kon ka jeulaih nyan, mutabaqah jih. Siksa khata, tapeugah tu lazim nyan. Nyan lazim nyan pih kon lazim lam mantek. Ha? Hana jeuet tapeutamong nyoe dalam pembahagian dalalah iltizam nyang na lam mantek. Sabab iltizam nyang na lam mantek lazim bayin bimakna khas. Sedangkan nyoe jih tateupeue siksa nyoe lazim bagi khata, lheueh tapahami khata, tapahami siksa ilée. Ya kan? Ya kan? Nyang. Maka salah sebagian nyan ureuëng-ureuëng nyang jak peutamong dalalah iqtida ima isyarah lam pembahagian dalalah iltizam dalam ilmu mantek nyan roh meujampu. Roh meujampu. Ha? Na muphom lé? Meunyoe dalalah iltizam keu insan, lafai kan? Qabilul ilmi. Tafaham insan kepada qabilul ilmi. Meunyoe ta. Toh nyang tafaham. Rufi'a mantong lagée tu, khata. Tafaham khata kepada siksa khata. Nyan hana lazim pih. Kiban khata nyoe lazim kepada siksa, hana lazim. Meunyoe insan kepada qabilul ilmi, ka beutôi hana mungken teupeuleueh antara insan ngon qabilul, man antara khata ngon siksa na teupeuleueh. Asai ka khata ka siksa ju. Maka baru tateupeue lazim pih tasawur mandua lé. Dan lazim inoe lazim teukeudi pih. Kon lazim rafa. Ladôm nyan, peugah meunoe. Lazim daripada geurafa khata, watée ka geurafa khata, geurafa siksa. Jadi kan keu lazim ideh. Nyan nyang na peugah. Inoe khata ka geurafa. Siksa. Leubeh aula hana. Hana lé khata, hana siksa lom. Hai watée ka geurafa si Zaid, kan ka geurafa dang bak si Zaid. Dang nyoe ka taiduek bak si Zaid. Watée si Zaid ka geurafa, dang lazim. Otomatis. Nyoe meunan cit, siksa nyoe pat iduek. Bak khata, watée ka geurafa khata, geurafa siksa nyan lazim inoe, nyang nyan nyang lazim inoe. Lazim daripada rafa khata, rafa siksa. Maka jih kheun dalalah iltizam. Meunyoe nyan nyang jeuet keu lazim inoe, pane na hubungan deungon dalalah iltizam nyang na lam ilmu mantek. Ya kah? Nah, meunan. Nah, hubungan. Sabab meunyoe iltizam lam ilmu mantek, dalalah lafai. Di ateueh saboh makna. Ya kan? Nyoe lazim daripada rafa khata. Ka meurakab, meurakab. Lazim daripada rafa khata, rafa siksa. Karena siksa ata iduek bak khata. Ya kan? Lagée putéh iduek bak si Zaid. Si Zaid nyang putéh. Watée ka teurafa si Zaid putéh, teurafa aju. Nyoe siksa pat iduek bak khata. Watée teurafa khata, siksa teurafa. Nyan lazem inan. Lazem daripada rafa khata neupeugah Nabi keupada rafa siksa. Maka geupeutamong teuk nyoe dalam dalalah iltizam. Lam usul fiqh meunan, nah. Geupeutamong lam pembahagian dalalah iltizam. Tapi iltizam laén keudroe. Hah? Iltizam lam mantek, iltizam lam mantek lafai. Dalalah keupada makna lazim kan? Dalalah keupada makna lazim. Nyoe hana makna lazim, mantong atasan. Nampak, nampak. Nampak? Nyan dalami nyan. Nyan ban. Putra lazim-lazim inan. Bak pat lé, la usul fiqh ya, tuléh pembahagian dalalah iltizam. Jadi bèk peutamong iltizam lam mantek. Iltizam la usul fiqh jih lazim bayin bimakna am. Iltizam lam mantek lazim bayin bimakna khas. Lazim nyoe leun that jih, na bayin, na ghairu bayin, nah. Bayin nyoe na bagi lom, na khas, na am. Nyang keunyan nyang deuh na wajah lazim, horot wajib, lazim. Nabi geupeugah ka geurafa khata. Nyan haba Nabi geurafa khata, ka ngon peugah khata nyang teurafa, teuma mungkin Nabi meutuléh. Nyang makna Nabi geurafa khata, lazim jih nyang geurafa. Dah lazim? Muakhazah. Ma, kiban cara dua lazim Abi, hai watée ka zat geurafa, teumpat iduek muakhazah nyan ka geurafa. Muakhazah pih lazim keupada teurafa. Ha? Beda dua, nyata dua antara muakhazah ngon khata na lazim dua hana. Payah peuikat ngon rafa ilée. Lazim rafa khata, rafa muakhazah. Maka hana meunyangkot bacut pih ngon dalalah nyang na lam ilmé mantek, ilmé dalalah iltizam. Hana hubungan. Ha? Laén-laén keudroe. Jih masalah makna mutabakah, makna tadhamun, makna iltizam. Nyan contoh saat nyoe barô beutôi mantok, tawakuf beutôi mantok di ateueh idmar nyoe. Atau sah. Nyang keudua surah sah. Sah pada akal. Lagée contoh, was'alil qaryah. Nyang neupeugah lé Allah, was'alil qaryah. Tamong, tanyong olehmu akan qaryah. Makna qaryah adalah abniyah mujtami'ah. Hana mungkin tateumanyong bak abniyah mujtami'ah, sabab jih hana geulinyueng, hana babah. Ha? Tapi Allah geuyue keunan. Mana beugöt teuma? Ha. Nyan bak akal hana mungkin. Allah geuyue tanyong inan. Hana mungkin. Ha? Meu ureuëng biasa marit mantong, hana mungkin. Nyang nyan kheun, han sah bak akal teuh. Meunyoe lagée nyang kana nyan ju hana teukeudi han sah, barô sah ipatéh mantok nyan bak akal teuh beuna teukeudi. Maka makna tanyong qaryah, tanyong ahli qaryah. Payah teukeudi ahli likot jih. Pakon? Karena bermula qaryah Dianya qaryah itu abniyah mujtami'ah. Hana salah tanyong padanya, gimana tanyong bak abniyah? Hana salah tanyong pada akal. Nah. Nyoe ta-eu iltizam inan harat. Nyoe deh kan geutamong lam iltizam kah? Nyoe hana eu iltizam, kapah ju hana iltizam, peue iltizam inan. Nyoe meunyoe neusurah jih enteuk. Nyoe inoe kapah dah hana peue. Nyoe neusurah ata lam gaya, ha? Summa keuh kah? Lazim daripada tanyong qaryah, tanyong ahli qaryah. Nyan meunyoe ta-eu iltizam. Takheun qaryah, kana ahli lam qaryah nyan kah? Ya, mungkin qaryah tu hana ahli. Hah? Ha, mungkin, ha? Hék di surah nyan. Teudageung peugah qaryah, nyan beda surah, peugah ahli qaryah. Hana tapeugah lazim keu nyan kah? Ya kah? Ha? Peugah qaryah. Arti jih peugah ahli qaryah nyang ka. Hana mungkin dengan. Nyan beda peugah lazim nan. Nyan meunyoe tapeugah qaryah lazim kepada ahli ke. Soalnya. Ha? Soalnya, bak akal hana mungkin soal kepada qaryah. Maka lazim soal kepada ahli qaryah. Nah, soalnya, bèk tapeugah qaryah. Bèk tapeugah lazim qaryah kepada ahli. Pat-pat mantong tarumpok qaryah nyang arti jih ahli. Jadi takheun peugah qaryah, peugah ahli qaryah. Bangun qaryah, bangun ahli qaryah. Ha? Jadi, meunyoe surah inoe sah makna pada akal beutateukeudi ahli. Meunyoe hana tateukeudi ahli, hana sah pada akal. Lazim daripada, meunyoe tapeugah lagèe watèe saban meunoe kan, lazim daripada soal qaryah kepada soal ahli qaryah. Hah? Hana meutasawur kepada tatasawur soal qaryah, nyan payah tatasawur kepada soal ahli qaryah. Uroe iltizam mainan. Tapeugah jih, lazim tanyong qaryah, tanyong ahli qaryah. Uroe lazim. Nyang meunoe ka item, watèe geurafa' khata' cit, rafa' keudroe muakhazah, ha. Lazim rafa' khata' kepada rafa', ha. Nyoe watèe tatanyong qaryah, lazim tanyong qaryah, tanyong ahli qaryah. Karena bak qaryah han jeuet teumanyong, kira ureueng sakét ulèe. Bak qaulu summa beutôi. Udah kheun beu contoh lé. Dan bermula nyang keulhèe. Nyoe sah pada syarak. Nyang meunoe akal, meunoe syarak. Sebagaimana barang pada kheun gata bagi ureueng po lamiet. Takheun lé geutanyoe bak ureueng po lamiet, "A'tiq 'abdaka 'anni." Ka peumeurdeka keudeh lamiet gata keu lôn daripada lôn. Fa fa'ala, maka dipeumeurdeka ju. Maka bahwa sungguhnya sah ianya lamiet peumeurdeka nyan daripada geutanyoe nyang kheun. Nyan na geuteukeudi nyan na. Karena barô sah geupeumeurdeka ateueh nama geutanyoe kan beumilék geutanyoe ilèe. Seucara syarak. Seucara syarak hana mungken lamiet hana ipeumilék jeuet keu ata geutanyoe, meurdeka ateueh nama geutanyoe. Ipeumilék keu geutanyoe gohlom, tapi ka meurdeka ateueh nama geutanyoe, han jeuet nyan. Maka inan geuteukeudiet, "Mallikhu li." Tapeumilék olehmu ilèe akan nyan lamiet bagi lôn, nyan barô fa'atiq. Jadi likot fa'atiq nyan na mallikhu nyan nyang ka geuteukeudi, nyang ka geuidmar. Maka payah teukeudi. Peumilék olehmu akannya bagi lôn, maka peumeurdeka olehmu akannya daripada lôn. Karena tawakuf sah meurdeka pada syarak di ateueh milék. Jadi barô sah ipeumeurdeka keu geutanyoe bak syarak, sah pada syarak nyan. Beuna ilèe peumilék. Hai watèe ka meurdeka, langsung meurdeka geutanyoe. Cuman pada syarak hana sah lé, nyang hana ipeumilék. Tapi lam huköm ka sah, maka payah teukeudi lé, "Mallikhu li." Walaupun hana iseubut keu di ateueh nyan. Nyan kan peue lazim nyan. Lazim daripada peumeurdeka lamiet daripada lôn keupada mallikhu li. Man nyang ka iltizam nyang tapeugah likot kah? Ya kan? Nyang ka deuh aju-aju lé kon iltizam nyan. Tapi karena geumuphom makna nyang hana sareh, maka kheun iltizam. Kon ata nyang sareh lam mantong. Meunyoe ata nyang sareh lam mantong, tabakah kheun. Nyoe ata hana lam mantong. Hah? Ata nyang hana lam mantong. Maka kheun iltizam. Mantok jih hana sareh. Mantok na dua, na mantok nyang sareh, na mantok nyang hana sareh. Nyang mantok kan makna likot. Hah? Ma dalla alaihi lafdhu fi mahallin nutqi kah? Makna, makna nyang tapahami daripada saboh-saboh lafai. Mang karena makna nyan makna hana lam lafai. Jadi hana sareh geulafai makna nyan, maka geukheun teu iltizam. Ata nyang lazim bak makna inan. Lazim daripada peumerdeka ateueh nama tanyoe peumilék ilée jih. Hah? Peumilék? Milék ilée. Beda. Nyan dalalah-dalalah tanyoe beuet lam mantek kan itqan mafhum kepada sesuatu kah? Karya mafhum kepada na ahli. Ka jeuet kheun dalalah iltizam.